ti tún dé o. káàbọ̀ ìwọ náà ni. Fẹ́ mi lákè wí táyé wé mi lákè wí táyé ń sọ máa dílé pé mo dé. Mo nítorí Àdìó tó ń sọjọ́ òbí lónìí ló jẹ́ débi. bẹ́ẹ̀ ni. Alhaji Abdulwasiu àti dáadé o. má bínú pé mo pè lóko. Mo ní ìfáàkì ọ̀jìgàjìgò bí ẹlẹ́gbẹ̀rin ọ̀kẹ́ bí ẹlẹ́gbẹ̀rin ọ̀kẹ́ bí ẹlẹ́gbẹ̀rin ọ̀kẹ́ bóyá sì jẹ́ mi ní òtè mi ni. Àdìó mo lọ́mọ rẹ̀ Sheikh Ahmad àti dáadé síbùtù olóore ni lónìí kí ọ bí ológun ẹ̀rú o. òun náà ni. Lónìí kí ọ bí oníwọ̀fà ẹ̀gbọ́n. Àdìó ló mọ̀ sọ́jọ́ òbí lónìí mo ní kó rí jó pẹ́ láyé àmì bí àṣẹ ogbó bí o. olúgbógbó tìrìgbó bí ogbó bí olúgbógbó tìrìgbó bí ogbó bí olúgbógbó tìrìgbó láyé tó wá. Àdìó mo lóò ní báwọn nájà wàràwàrà láyé tó wá lágbèrè lẹ́dọ̀ ọba Mufat gbogbo ọjọ́ láàánú. Muhammadu lẹ́ni tán Ọlọ́run rán. ó ní o. Aláàánú lẹ́ni tán Ọlọ́run rán. Aláàánú ni fún gbogbo àgbáyé. ó ní o. Gbogbo ìgbà tójúmọ́ bá ti mọ́ wọ́n máa yìnyọ́ Muhammad. Muhammadu lẹ́ni tán Ọlọ́run rán. Ọlọ́run. Aláàánú ni fún gbogbo àgbáyé. Ìwádìí wọn kú tán Gbogbo ni o. ìgbà tójúmọ́ bá ti mọ́ wọ́n máa yìnyọ́ Muhammad. Àdìó káre. orí bàkíọ̀ bí ológun ẹrú bàkíọ̀ bí oníwọ̀fà ẹ̀gbọ́n ó jẹ́ délùú bàbá tó bí ọlọ́mọ ni. Mo ní ìfọ́ṣẹ́ wẹ́rẹ́ o ìfọ́ṣẹ́ wàràwàrà ìfọ́ṣẹ́ wàràwà lẹ́nu bàbá tó bí ọlọ́mọ ni. Ìwọ lọmọ Ìbàdàn níní Olúyọ̀lé o. àwọn nù o. Ìlú Ògúnmọ́lá olódógbó kẹrí lójú ogun ìwọ lọmọ májàmájà. Àdìó ìwọ lọmọ àjòrò òsùn ọmọ àjẹgbé yóò fi karanfọrin mu Ìbàdàn májàmájà bí tọjọ́ kínní èyí tó jára àdúgbò gbogbo ológun ni. àwọn nù. Àdìó Ìbàdàn ní